Ди хьэдис дэрсхэм дэ япыдощэжыр икӏи псалъащхьэу зыхэтыр дигу къэдгъэкӏыжынщи, Бабул къэнаа уал афаф уал икътисад фил маишэ уал инфакъ уа зэмми суал мин гъейри дарурэ. Къэнаа, къэнааэтым, къэнааэтыр ар уиӏэмкӏэ уарэзынра? Адэкӏэ зыпхъумэжынра зэщрэ улъэӏуэным теухуауэ уи пщӏэ пӏыгъыжынра, уи псэукӏэ теухуауэ ику иту ущытын, мыкӏэ уэ къыпхуащӏэ нэхърэ яхуэпщӏэмэ ар зэрынэхъыфӏыр къызыхэщ, нэгъуэщӏым уелъэӏуэныр, улъэӏуэныр зэрымыдахэр ӏэмалыншагъэ дыдэ мыхъуауэ. Мис ахэр псори зэгъусэурэ къихьа мыбдеж мыбдей Ан-Нэуи рахьимэхуллах абы теухуауи дэрситӏ екӏуэкӏа си гугъэ. Мыр ещанэ нобэ ӏэмал иӏэу щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, нэдгъэсын мы псалъащхьэр. Аращи, къакӏуэ хьэдисыр къыкӏэлъыкӏуэу Ибн Умар радиаллаху анхума къиӏуэтэжа Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Лъэӏуэныр жи, лъэӏуэныр цӏыхум къыдекӏуэкӏыурэ жи, цӏыху щхьэхуэ гуэрым зыкъыхуигъазэ хуэдэу, дэтхэнэми зыкъыхуигъазэ хуэдэу, фылъаӏуэм фылъаӏуэурэ жи, мис а лъэӏуэныр зыхэвмынурэ, Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ цӏыхур ихьэжынущ, и нэгум е и нэкӏум лы ӏыхьэ, лы тыкъыр имылъыжу, жери. И нэгум лы тыкъыр имылъыжу. Мис ар япэрауэ къыхэщыр улъэӏуэнра. Улъэӏуэныр нэгъуэщӏым цӏыхур елъэӏун. И щхьэ ӏуэху теухуами, унагъуэ ӏуэху теухуами, сытми лъэӏуэнра, ауэ мыбдей нэхъ къызэрыхэщыр плъагъурэ, ла тэзалу, къытригъэзэжурэ, зэ лъэӏуэгъуэкъым, атӏэ ар хьэл хуэхъуауэ, хьэл ӏей хуэхъуауэ, ауэдэу щытура а цӏыхум, аращи, къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ, мис ауэдэу ерыщу хьэл ӏей хуэхъуауэ, мис ауэдэу лъаӏуэ цӏыхуу, Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжа иужькӏэ мыуэдэу щытынущ, жерикӏи, и нэгум лы имылъыжу. Мис абы къикӏыр сыт? Абы къикӏым теухуауэ тӏэкӏу зэмыщхьурэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ языныкъуэхэм. Цӏыхур-тӏэ щылъаӏуэкӏэ зэрылъаӏуэр зэлъэӏуэм зэрызыхуигъазэр сыткӏэ? И нэкӏумкӏэ-тӏэ. Ауэдэу лъаӏуэми, къытригъэзэжурэ лъаӏуэ цӏыхум и нэгум укӏытэ имылъыжурэ. Занщӏэу цӏыхум и нэгум щӏэплъу елъэӏуфу щытмэ, ауэдизри ар ищӏэфу щыту щытмэ, абы пщӏэ зырикӏи и щхьэм хуимыщӏыжурэ. Аращи, ауэдэ дыдэуи къемэт махуэм пщӏэ зыри имыӏэу, пщӏэншэу екӏуэлӏэжынущ. Жиӏэу мис ауэдэ мыхьэнэ къизыха щыӏэ. Хьэуэ, а зыхэпх дыдэращ абы къипхын хуейр, зэрыщыт дыдэм хуэдэу къащтэт, жызыӏа щыӏэ. Зэрыщыт дыдэр хьэдисым къызэрыкӏуэр и нэгум лы лъэпкъ имылъыжу, атӏэ къупщхьэ фӏэкӏа хэмылъу, мис ауэдэу екӏуэлӏэжынуращ. А мис ауэдэу а и нэгур дунеягъэкӏэ зэримыхъумэжам къыхэкӏкӏэ, пщӏэ зэрыхуимыщӏам къыхэкӏкӏэ, мис ауэдэу дэнкӏи щигъэлъагъуэу пщӏэ хуимыщӏу зэрыщытам къыхэкӏкӏэ, абы пэкӏуэу и нэгум лы имылъыжу екӏуэлӏэжынущ. Цӏыхум и нэгум лы имылъыжумэ, теплъэ ӏей хъунут. Цӏыхум и нэгур нэгу зыщӏыжыр а лыра, лыр цӏыхум хэмылъыжу щытмэ, теплъэгъуей мэхъу. Ар нэгум и мызакъуэу нэгъуэщӏ ӏэпкълъэпкъым хэлъ пкъыгъуэхэми теухуауэ къокӏуэ ауэдэ гуэр. Сэджытыр зымытам, сэджытым щысхьам, нэпсеягъэм къыхихыу сэджытыр зыубыдыжам и нэгури, и бгъур икӏи и щӏыбыр икӏи мафӏэ гъэплъакӏэ ягъэсынущ, жиӏэу къыхэщэ ар аятуи къокӏуэ. Мис а и нэгумкӏэ къыщӏедзэ, итӏанэ и бгъумкӏэ, итӏанэ и щӏыбагъымкӏэ. Цӏыхуу дэ тхьэмыщкӏэр къыщыкӏуам и дей. И нэгур хузэхеуфэ, жиӏэу. Ауэ къызбгъэдыхьа, жиӏэу. Абы иужькӏэ и щӏыб, и гуп, и бгъур хуегъазэ. Зыри мыхъужыххэмэ ищӏэр сыт? И щӏыбыр егъазэри ӏуокӏыж. Аращи, мис апхуэдэу езым и хьэкъ пэтрэ, ищӏэн хуей пэтрэ, ауэдэ щӏыкӏэ зиӏа моуэдэ хьэзабыр къыпоплъэ, жерикӏи абы ещхьщ мы хьэдисри зыгуэркӏэ. Языныкъуэхэм жаӏар пщӏэрэ? Къемэт махуэм-тӏэ дыгъэр гъунэгъубзэ къащӏыну-тӏэ, иджыпсту хуэдэу щымыту гъунэгъубзэ къащӏыну. Цӏыхухэр я пщӏэнтӏэпсым итхьэлэу мис апхуэдэу хэтыну. Мис абдежым дей дыгъэм и гуащӏагъым зыкӏи щыхъума мыхъуу, ар нэгъэсыпауэ ишэчын хуэдэу. Мис апхуэдэу лы имылъын жаӏэ, ауэдэу кърищӏэнущ Алыхь Тэхьэлам жиӏащ. Е абдежым дей а и нэгум хьэзаб къытрилъхьэу и нэгум лы къримынэу иригъэсыкӏынущ жиӏэу, ауэдэуи зэпкърызыха щыӏэ. Щытмэ, къемэт дунягъэкӏэ ауэдэу зыщигъэпудыжакӏэ, къемэт махуэм и цӏыхум и дуней тетыкӏам хуэдэу-тӏэ и ахърэтри зэрыхъунур. Мис ауэдэу щыту щытмэ, абдежым дей псоми къацӏыхуу щытыну, а и нэгум лы имылъыжу абдей екӏуэлӏэжауэ щытмэ, ар зиӏысыр псоми абдей къащӏэну. Пэж дыдэу хуэмыныкъуэ пэтрэ, ӏэмалыншагъэу щымыт пэтрэ лъаӏуэу мис ауэдэу зэрыдэта цӏыхухэм я мылъкухэри зэмытыпхъэ гуэрым зэрыратар. Ауэ дауикӏи ар зэхьэлӏар ӏэмалыншагъэм, ӏэмалыншагъэ щымыӏэу, хуэмыныкъуэу лъаӏуэра, къинэмыщӏауэ икӏи къытригъэзэжу, мис апхуэдэу ерыщыгъэ зыхэлъыращ. Аращи, ар ауэ сытми щӏыблэкӏын щыӏэкъым апхуэдэ хьэдисхэр зыгуэр къыхэдмыхыу ди щхьэкӏи, дэ къыдэдэӏуэн, дэ жытӏэр зэхэзыхын гуэр и дежи ялъэдгъэӏэсын ехьэлӏауэ. Ӏэмалыншагъэ мыхъуауэ цӏыхур щӏэлъэӏуэн щыӏэкъым. Ӏэмалыншагъэ мыхъуауэ лъэӏуауэ щытмэ, а къилъэӏухуар, а къратар хьэрэм хуэхъууэрэ, хьэрэм и кӏуэцӏым ехыуэрэ. Къратауэ щыту щытмикӏи, хьэлэл езым хуэхъукъым. Ар къызатащи, сэ сысейщ ар щӏыжиӏэн щыӏэкъым, атӏэ ар къыщӏратар хуэфащэ я гугъэу, къилэжь и гугъэу къратауэ аращи, къызэримылэжьыр езым ищӏэжу щытмэ, къриӏых хъунукъым, къриӏыхауэ щытми, иритыжын хуейуэра. Цӏыхум Зигъэпуду щытмэ, зыщӏигъэпудыжын хуейр и Тхьэм и пащхьэм и дей. Абы пудыныгъэкӏэ уеджэ хъуну щытмэ, ауэ ар пудыныгъэкъым, атӏэ и щхьэ пщӏэ хуищӏыжурэ, и щхьэр игъэлъэпӏэжурэ, и Тхьэм зыщыхуигъэлъахъшэм и дей, и щхьэр сэждэм щытрилъхьэм и дей. Ар нэгъуэщӏым щӏыхуигъэзэн щыӏэкъым цӏыхум, атӏэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ щытын хуей, зыми зыхуимыгъэлъахъшэу. Нэмыщӏауэ мис апхуэдэу дэт цӏыхур тхьэусыхафэ жыхуаӏэр, мис а тхьэусыхэныр Алыхьым къритамкӏэ, къыхуигъэфэщамкӏэ мыарэзын жыхуиӏэр, мис ар къыхощ апхуэдэ цӏыхум, ауэдизрэ щыдэткӏэ. Къинэмыщӏауи, хуэмыныкъуэ пэтрэ лъаӏуэ цӏыхум, Хуэмыныкъуэ пэтри зрат цӏыхум, абы ищӏэр сыт? Абы ищӏэр а хуэныкъуэ дыдэхэм зэран яхуэхъурэ, а хуэныкъуэ дыдэхэм я ӏыхьэр ишхыурэ, зыхэмыт гупым хэзэрыхьауэрэ. Аращи, мобыхэм зэран егъэлеяуэ яхуохъу ар. Къинэмыщӏауи абы хэлъыр сыт? Абы хэлъыр мис апхуэдэу ауэдэ цӏыхум и ӏуэхур къыщӏэщу щытмэ, цӏыхухэм фӏы ящӏэну хуэмеижу, сэдэкъэ ятыну хуэмеижу, дзыхьи ямыщӏыжу, мис апхуэдэу мэхъу. Абы зэран хуэхъуар хэт? Мис ара. Мис Аль-Магӏун сурэм уэ-емнэӏун аль-магӏун жиӏэ, ар дыдэр къикӏыу зэпкърызыха щыӏэ. Цӏыхум фӏы ирамыгъэщӏэжу ящӏ, цӏыхум фӏы ямыщӏэжу ящӏ. Ауэ хуэныкъуэмэ, зэрыжытӏауэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Уеблэмэ лъэӏуэн хуейуэ, мылъэӏуэнуи хуимыту абы нэсынкӏэрэ хъун цӏыхур. Ауэдэ дыдэу дикъузауэ щыту щытмэ, вакъэ зэв иувауэ щыту щытмэ. Мис Мусэрэ, алейхьиссэлам, Мусэ и гъусар хэт? Хъидыррэ лъэӏуауэ къыхэщ-щэ къуажэ гуэрым дыхьэри шхын гуэр жари икӏи лъэӏуауэ щыта, ӏэмалыншагъэт я ӏуэхури. Аращи, ӏэмалыншагъэу щыщытым де абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Езыр а улъэӏуэн, а лъэӏуэныр хабзэ пхуэхъун, зы тхьэмахуэ, уеблэмэ зы махуэ димыгъэкӏыу мэжджыт бжэӏупэм ӏутын. Е сэ сщӏэрэ, иджыту ӏэмал ӏэджи къежьа-тӏэ узэрылъэӏуэнур. Мы ӏэмэпсымэхэмкӏэ гугъу тынш дыдэ хъуа ӏэджэ щхьэусыгъуэкӏи къыпхуэгупсысыну. Аращи, мис ауэдэ хьэл зыхуэхъуа, мис ауэдэр хьэл зыхуэхъуа, мис абы тӏэкӏу укъызэтеувыӏэрэ уегупсысу щытмэ, къызыхэкӏыр сыт ар ауэдэу цӏыхур хуэмыныкъуэ пэтрэ зэрылъаӏуэр? А? Сыт? Еса. А? Йосэри, узэсэ сэгъей жиӏэрэ тыншу къыщыкӏуэм и дей мылъкур. Ар нэхъ нэхъ тыншэ мыдрей гугъу зебгъэхьу къыпхуэкӏуэм нэхърэ аращи, тыншыр нэхъ къыхех цӏыхум. Итӏанэ щхьэхынагъэр къытекӏуа иужькӏэ абы еубыд цӏыхум. Аращи, зыри умыщӏэу Модрей лажьэм нэхърэ нэхъыбэ къыпхуэлэжьу щытмэ, абы нэхъыфӏ ухуей. Итӏанэ цӏыхур мис апхуэдэу ар абы еса иужькӏэ укӏытэ жыхуаӏэр имыщӏэжу мэхъу-тӏэ. Кърамытми, къыхуамыщӏэми, къыӏуахужми, кърахужьэжми, итӏанэкӏи мыукӏытэу. Абы щхьэкӏи и нэгум зыкӏи зимыхъуэжу абы нос цӏыхур. Итӏанэ, уеблэмэ, ар фӏэфӏу мэхъу, жаӏэ цӏыхум а лъэӏуэныр. Ауэдэу зыгуэр къыӏэрыхьауэ щыту щытмэ, дауэ къыпщыхъурэ сэ къеӏысхыфа, къэзгъэпцӏэфа, зыӏэрызгъэхьэфащ, жиӏэу мис абыкӏэ зызыгъэщӏэгъуэжхэр щыӏэ. Тӏэйб, къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр дыблэкӏа дэ. Мис абы къыбгурегъаӏуэ цӏыхур зэрыщытын хуейр. Аль-еду аль-улья хъейрун мин аль-еди ас-суфла. ӏэ лъагэр ӏэ лъахъшэм нэхърэ нэхъыфӏщ, жиӏэрэ. ӏэ лъагэр зытырэ ӏэ лъахъшэр зыхрэ. Аращи, сыт щыгъуи сэ естарэт, сэ хуэсщӏарэт. Жиӏэу щытын хуей цӏыхум, абы хущӏэкъуу. Ар нэхъыфӏщ мыдрей къеӏызыхым нэхърэ, зратым нэхърэ. Абы и гугъу тщӏа аращи, абдей дыкъызэтеувыӏэну. Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ, радиаллаху анху, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, жиӏащ, Цӏыхухэм и мылъкур игъэбэгъуэну, нэхъыбэ ищӏыну елъэӏу цӏыхум, ар зыщӏэлъэӏур Дэпщи, жи, хуеймэ нэхъ мащӏэ ирырещӏ, хуеймэ нэхъыбэ ирырещӏ и лъэӏуэныр. Мис апхуэдэу нэхъыбэ ищӏыну щӏэлъэӏу цӏыхур хуэмыныкъуэ пэтрэ, атӏэ иӏэм нэхъыбэ ищӏыну е иджысту зэрыжаӏэу цӏыхухэм яхэгъуэщэну е и бынхэр имыгъэхъуэпсэну, нэгъуэщӏыну, нэгъуэщӏыну, ауэ ар дауэду? Зэрызригъэгъуэтынур, зэрызригъэхьэнур цӏыхухэм елъэӏурэ, лъэӏукӏэ, гъэпцӏагъэкӏэ. Мис апхуэдэм дэп, дэпым щӏэлъэӏуращ, мафӏэм къыхэщӏыкӏа дэп. Мис ар зригъэпэщуращи, хуеймэ мащӏэ ирырещӏ, жи а мафӏэр, хуеймэ куэд ирырещӏ. Мис а дэпри нетӏэ жытӏа а нэкӏум теухуауэ жытӏам ещхьщ ар. Ар пэж дыдэу и ӏэм дэп къралъхьэнурэ, хьэмэрэ гӏэзаб ирагъэшэчынурэ, зэмыщхьурэ зэпкърах, ауэ лъабжьэу къэщтэн хуейр зэрыщыт дыдэм хуэдэу къэпщтэн хуей. Мыщи ар хуеймэ цӏыхум мащӏэ ищӏын, хуеймэ куэд ищӏынщ. Тӏури щӏагъуэ, мащӏэри куэдри, абы ущигъэшыну ара? Мыбы щыщ цӏыхум зыгуэр и щхьэ кърокӏуэ икӏи зыгуэр пэж дыдэу хуэныкъуэн хуей мэхъур икӏи хуэныкъуащ иджы нэгъуэщӏ ӏэмал иӏэми мэлъаӏуэ. Мэлъаӏуэри къыхуащӏэ. Ауэ абдежым де къызэтеувыӏэжкъым куэдыр зэрыжытауэ, мыпхуэдэуи упсэу мэхъу къызэрыщӏэкӏымкӏэ жерикӏи, мыпхуэдэуи уи ӏуэхур докӏ жерикӏи, ар хабзэ зыхуэзыщӏыж щыӏэ лъаӏуэ, а ӏуэху дыдэм ехьэлӏауэ, а ӏуэху дыдэр къыдихыжурэ зэ зым бгъэдыхьу, зэм нэгъуэщӏым бгъэдыхьу, а зы тхылъымпӏэ дыдэр илъэситху, илъэсих ипэкӏэ къэхъуауэ щыта ӏуэхугъуэр кърехьэкӏри дэт. Ар а сымаджагъэ теухуауэ, ауэдэ бзаджагъэ зыхэлъ цӏыхухэр щыӏэ. Е езы цӏыхум и псэукӏэкӏэ мащӏэ куэдым, мащӏэм ирикъуу, куэдым емысауэ, а мащӏэмкӏи и ӏуэхур дэкӏыу. Ауэдэ цӏыху щыӏэщ, езым и псэукӏэра къапщтэу щытмэ, и унэкӏэ, и нэгъуэщӏкӏэ уеплъу щытмэ, мащӏэ дыдэми ирикъуну ауэдэу щытщ. Ауэ итӏанэкӏи зэи бэяукъым, зы мэжджыт къигъанэкъым, зы фард блигъэкӏкъым. Нтӏэ, зы фард блимыгъэкӏыу мэжджытым ирехьэлӏэ. Иджы а зэ кӏуэгъуэм къыӏэрыхьэр абы къыхихри къратыр тхьэмахуэкӏэ ирикъункӏэ хъуну абы, а и псэукӏэм теухуауэ къапщтэу щытмэ. Ауэ итӏани бэяу, итӏаникӏи моджэ макӏуэ, мыдреймкӏэ макӏуэ, зым бгъэдохьэ, нэгъуэщӏым бгъэдохьэ, псоми и тхьэусыхафэр бгъэделъхьэ. Нэгъуэщӏ лӏэужьыгъуэ гъуэгум дыкъытена, къуажэм дызэрыкӏуэжын тӏэкӏу, бензиныр иуха, мор, мыр. Мис апхуэдэ бзаджагъи зыхэлъ куэд урихьэлӏэ хъуа, мис ари щӏагъуэ. Ауэ абы нэхъ ӏеижыр, абыхэм нэхъ ӏеижыр псапэ ӏуэху гуэр теухуауэ, е модэ сымаджэ, модэ сымаджэщ, е модэ мэжджытыр ящӏынущ, е мыуэдэм и унэм зыгуэр къыщыщӏа нэгъуэщӏ жаӏэу. Пцӏыкӏэ, мыпэжу, лъабжьэ щӏэмылъу, ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ зыхуэзыхьэс, мылъку зыхуэзыхьэсу ар зышхыжыр. Мис ар нэхъ шынагъуэ дыдэхэм ящыщщ. Е зыгуэрым жеӏэж ар икӏи мэжджыт гуэр пхырыдзауэ, цӏыхуи апхуэдэу емыкӏуалӏэу, мэжджытым щхьэ тӏэкӏу, Щхьэ темылъу е телъми зыгуэр тӏэкӏу зыгуэр къыкӏуэцӏрыжу, псы тӏэкӏу къыкӏуэцӏрыжу, зыгуэр щӏыхьэхукӏэ ӏэмал имыӏэу гу лъимытэнкӏэ ӏэмал имыӏэу хуэдэу щытт жиӏэ. Щӏыхьэхукӏэ абдежым дей зылӏ щӏыхьахэм захуигъазэт, мы тӏэкӏур зэрынэдгъэсыжын жиӏэурэ илъэс бжыгъэкӏэ ахъшэ зэхуихьэсащ жиӏэ. А тӏэкӏур зэрызэхуэтхьэсыжын жиӏэурэ икӏи зэрыщытым хуэдэу щытт. Щытынтэ ар пщӏыжмэ, итӏанэ сыт щхьэусыгъуэ пщӏыжыну? Мыкӏэ нобэ къэхъу я дин, дин тхэлъщ, жьакӏэ тетщ. Я зыхуэпэкӏэкӏэ, я фащэкӏэ дин хэлъу мис апхуэдэу щыту, мис ар къагъэсэбэпу цӏыхухэм я мылъкухэр хахрэ дэ мыуэдэм фхухэтлъхьэну, дэ мыуэдэкӏэ фхуэдгъэбэгъуэну жызыӏэу, мис апхуэдэ ӏэмалкӏэ цӏыхухэм я мылъкухэр зышхыр. Мис ар икӏи, псори мыхьэр псори икӏи зыгуэркӏэ зэщхьщ, зэрызэщхьыр напэтех езым я щхьэкӏи, Динкӏи, мыдрей муслъымэнхэм я дейкӏи, я дей къыщынэу щыткъым мыр, атӏэ псоми я ныбжьыр тредзэ. Аращи, псори, псоми къытфӏэӏуэхун хуей мы ӏуэхугъуэр. Зыгуэр ауэдэу, ауэдэ бзаджагъэ, ауэдэ напэтех илэжьу тлъагъуу щытмэ. Къыкӏэлъыкӏуэр, Сэмурэ ибн Джундуб радиаллаху анхум Алыхьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи вассэлэм жиӏащ, Улъэӏуэныр, жи, ар зыгуэркӏэ уи нэкӏур зыхэпфыщӏэжуращ а лъэӏуэнкӏэ. Ани лъэӏуэхукӏэ цӏыхум и нэгур зыхефыщӏэ, гъущӏ гуэркӏэ зыхифыщӏэм хуэдэу мис абы ирегъэщхь. Кӏуэ, узэлъэӏур унафэщӏмэ е ӏэмалыншагъэ гуэру щымытмэ, жери аитӏур къыхуегъэщхьэхукӏ. Мырыкӏэ а блэкӏам ещхьщ а цӏыхум и нэгум. Лы къимынэн жыхуиӏэм ещхьурэ, ауэ къыхигъэщхьэхукӏыр мыдей зыр унафэщӏым елъэӏунщ. Унафэщӏым елъэӏуным къикӏыр къэрал унафэщӏ зыщӏрей къэрал къулыкъу зи пщэ дэлъ къэралым езым къыхуигъэфэщауэ къратыну Хьэкъ гуэр абы ӏулъщ, улахуэми зэщ е нэгъуэщӏ гуэру къэралым къыхигъэкӏа, мис мыуэдэ хиубыдэ, мыуэдиз къылъос жиӏэу аращи, мис абы теухуауэ улъэӏуэныр зэщ ар къозытыжын хуейм убгъэдыхьэным абы зыри хэлъ. Е ӏэмалыншагъэ хъуауэ щытмэ, абы и ӏуэхури щхьэхуэ. Къэбисэ ибн аль-Мухъарикъ, радиаллаху анху, лӏо абы жиӏэр? Сэ зыгуэр си пщэ къыдэхуат, жи. И пщэ къыдэхуар къызыхэкӏатэр цӏыхухэр зэригъэкӏужын папщӏэ лъэпкъитӏ зэпэщӏэува е я зэхуаку лъы къыдэхуа. Мис ауэдэм и дей ахэр зэригъэкӏужын папщӏэ е лъы уасэ гуэр ипшыныжа е мылъку гуэр ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ зы лъэныкъуэм ирита. Абы теухуауэ щӏыхуэ къытехуа. Мис ауэдэ си пщэ къыдэхуауэ Алыхьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи вассалам и дей сыкӏуэри селъэӏуащ къыздэӏэпыкъуну абы теухуауэ. Арати, алейхи ссалату уассалам, Къани, жиӏащ, жыпӏэ къикӏаурат ари къани, сэдэкъэ къакӏуэу щытмэ, къытхуахьу щытмэ, абы щыщ пхухэдгъэкӏынщ, жери къигъэгугъа. Итӏанэ къыжриӏа, къоущие, уаз кърет, уа Къэбисэ. Цӏыхур лъэӏуэну щыхуитыр мы ӏуэхугъуищым язщ, нэгъуэщӏ щхьэ улъаӏуэ хъуну. Зыр мис ар къыщӏэкӏуа щхьэусыгъуэра. Ар къыщӏэкӏуар мис апхуэдэу лъэпкъитӏ, гупитӏ, унагъуитӏ, мис апхуэдэу гуп цӏыху куэд зэригъэкӏужа. Мис апхуэдэ хуитщи, абы теухуауэ щӏыхуэ къытехуауэ щытмэ, си щӏыхуэр зэрыспшыныжын жиӏэу лъэӏуэнущ. Етӏуанэу хуитыр зи мылъкум Зы бэлыхь къыщыщӏаращ, псори ирихыу, зыри къримыну, нэхъыбэу мыр зэхьэлӏар къэкӏыгъэ, жыг, нэгъуэщӏ зэщырэ. Е псыдзэ къыщӏыхьа, е мафӏэм иса, е уэ къехри, псори ихьа, зыри къыхуэнакъым цӏыхум. Мис ауэдэ хуитщи, лъэӏуэну и ӏуэхур зэрыдэкӏын, сэ сщӏэрэ, и щхьэ, и унагъуэ зэрипӏын гуэр теухуауэ лъэӏуэну хуитщ. Ещанэр, тхьэмыщкӏагъэ къызылъэӏэсарщ. Мис ауэдэу нэрылъагъуу щымыту, Псыдзэ къехыу е мафӏэс къэхъуу е нэгъуэщӏу, е уэ къехыу ауэдэу щымыту, атӏэ и мылъкур фӏэкӏуэда зыгуэркӏэ, хисыхьа щӏыпӏэ. Ауэдэм дей ар атӏэ нэхъ щэхуу щытщ ауэдэ ӏуэхухэр. Щэхуу щытщи лӏо жиӏэр. Мис ауэдэм дей ауэдэ цӏыхум и лъэпкъэгъу е и гъунэгъу, нэхъ гъунэгъуу къыбгъэдэтхэм щыщу цӏыхуищ къокӏуэри, щыхьэт тохъуэ, мыбы и ӏуэхур мыра зэрыщытыр. Пэж дыдэу мыуэдэу и ӏуэхур хъуащ, жаӏэу щытмэ, итӏанэ хьэлэл хуохъу ар и лъэӏуэну и ӏуэхур дэзыгъэкӏын хуэдизкӏэ жери. Абы нэмыщӏкӏэ улъэӏуэну ухуиткъым, Къэбисэ. Абы нэмыщӏкӏэ улъэӏуауэ щытмэ, ар сухьтщ. Сухьтыр ар хьэрэмрэ цӏыхум и мылъкум берычэт хэмылъыжу зыщӏрэ ауэдэ хъунущ, жери. Мис ара хьэдисыр. Хьэрыпхэм хабзэ дахэу яхэлъхэм щыщу щыта мис ауэдэу лъэпкъитӏ е хьэблитӏ, сэ сщӏэрэ, мис ауэдэу я зэхуаку зыгуэр къыдэхъуауэ щытмэ, зыгуэр дыхьэти зэригъэкӏужт. Ауэ ар зэбгъэкӏужын щхьа иныкъуэм и дей, языныкъуэм и дей мылъкушхуэ ӏуэхум хэплъхьэн хуейт. Мис ар хилъхьэт. Ар хилъхьа иужькӏэ езым щӏыхуэ хьэхуэ хэӏэбэн хуей хъут. Мис ар зэхаха иужькӏэ, къащӏа иужькӏэ цӏыхухэм псоми дэ ди ӏуэхущ мыр жаӏэти, зыщӏагъакъуэт ауэдэ цӏыхум. Мис ауэдэ цӏыхур емыкӏукъым икӏи гуэныхьым цӏыхур лъэӏуэну. Мис мы Къэбиси арат ищӏар. Бегъымбари алейхи сэлату уэсселам къыщӏыдэӏэпыкъуари ара, дыбдэӏэпыкъун жиӏэу къыщӏигъэгугъари ара, хуитт ар лъэӏуэну. Зы щӏыпӏэ къикӏауэ арат ар икӏи абы къикӏыр сыт? А зы щӏыпӏэ къикӏа сэджыт сэдэкъэр уэ уи щӏыпӏэм щымыщ пэтрэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыщым ептын зэрыхуей, епт, епт зэрыхъунур къыхощ мыбдеж, ара? Ахэр нэхъ хуэныкъуэу ябжу щытмэ. Лъабжьэу щытын хуейр цӏыхум и дей улъэӏуэным ухуимытынра, абы и бжэр гъэбыдауэ зэрыщытыр гьэкъидэу, фӏэщхъуныгъэу иӏэнра. Абы икӏын папщӏэ, абы и бжэр къызэӏуихын папщӏэ щхьэусыгъуэшхуэ щыӏэн хуей, мис а щхьэусыгъуэхэм ящыщым дежым дей ӏуэхугъуищ къыхигъэща алейхи сэлату уэсселам. Зыр зэрытӏауэ фитнэ гуэр и пӏэ иригъэувэжын щхьэ, къигъэувыӏэн щхьэ абы хэӏэбарэ етӏуанэ псыдзэкӏэ е мафӏэскӏэ е нэгъуэщӏкӏэ зи мылъкур абы ихьара, ещанэр зи мылъкур зыщӏыпӏэ хисыхьара. Дежым дей зыгуэрым жеӏэ. Мис апхуэдэу и жыгыр псалъэм и хьэтыркӏэ зэтрикъута уэм. И жыгыр къапщтэу щытмэ, и уасэкӏэ тепщӏыхьу щытмэ, жытӏын сэ сщӏэрэ, миллионипщӏ жытӏын, ауэдиз и уасэт абдежым дей итри. Ар лъаӏуэу щытмэ, дауэдизэ зэрылъэӏуэну зэрыхуитыр. Сиӏам ауэдиз сиӏэжыхукӏэ, жиӏэу, ауэдиз зэхуихьэсыжыну хуит? Хьэмэрэ сыт? Нтӏэ, ишхын дэ и унагъуэ, и унагъуэм и ӏуэхур зэрыдигъэкӏын хуэдизкӏэ лъэӏуэну хуиту ара, хьэмэ миллионипщӏыр зэтеувэжыхукӏэ къакӏуэу хъуар и жыпым ирилъхьэну ара? Икӏи ауэдэм дей цӏыхум си щхьэм къылъэмыӏэсу е сэ сщӏэрэ цӏыху, цӏыхупсэ имыхьу, цӏыхущхьэ имыхьу, си щхьэ хэмыкӏуадэу, си бын хэмыкӏуадэу мылъкукӏэ зэрызэфӏэкӏар сыту фӏыт, Алыхьым и фӏыщӏэщ ар жиӏэн хуей. Акӏэ удэӏэбейуэ щытмэ, а щхьэ дыдэм щыщ гуэри хэкӏуэдауэ щытмэ, си диныр къызэрысхуэнар, Алыхь Тэхьэлам теухуауэ си фӏэщхъуныгъэм зэрызимыхъуэжар жиӏэу абыкӏи фӏыщӏэ ищӏын хуей. Мис апхуэдэ гупсысэкӏэ цӏыхум иӏэн хуей, ауэмэ псори занщӏэу и пӏэ иригъэувэжыну аракъым зэгупсысын хуейр. Цӏыхум дэ нэрылъагъуу и хадэрауэ ирехъу, и нэгъуэщӏырауэ щрет. Апхуэдэм и мылъкур щихьам и дей гурыӏуэгъуэ ялъагъу цӏыхум къыщыщӏар, ауэ мыдрейр нэхъ щэхуу щытщи, ара щыхьэт щӏыжиӏэр. Ауэ ара пэтрэ модрейми мыдреймикӏи цӏыхум ямыщӏэу Зыгуэр бгъэдэлъынкӏэри хъуну. Абы бгъэдэлъми бгъэдэмылъми нэхъ зыщӏэр хэт? Нэхъ зыцӏыхухэра? Мыдрей зымыцӏыхухэм уэхьэхьей мыбы зы бэлыхь къыщыщӏа, мыбы и щхьэ кърикӏуащ жаӏэу яфӏэгуэныхь хъунурэ мылъку зыхуахьэсыну. Ауэ нэхъ гъунэгъу гуэр абы ар зыцӏыху абдей дэс гуэрым уеупщӏу щытмэ, ущӏэупщӏэну зэхэбгъэкӏыну щӏэбдзу щытмэ, мыр мыбы и щхьэ кърикӏуа щхьэкӏэ мыуэдэ мылъкуи модей щиӏэщ, мыуэдэми щыхэлъщ, езым и цӏэкӏэ щымыт щхьэкӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэри иӏэщ, жаӏэу ӏэджи пхузэпкърахыфыну аращи, мис ара ущӏэупщӏэн хуей щӏыжаӏэр. Къинэмыщӏа, мис апхуэдэу цӏыху абы и пӏэкӏэ, и цӏэкӏэ щыпсалъэм и дей езыр езыми гурыщхъуэ къыхуамыщӏу, мыткӏи цӏыхухэми нэхъ дзыхь ящӏу ӏуэхум пэрохьэ, ара абы хэлъ. Мыбдеж щы къыхигъэща, абы нэмыщӏ блэкӏа хьэдисхэм сыт къыхэщар, улъаӏуэ щыхъуну? Ӏэмалыншагъэ хъуамэ, жери хьэдис дыблэкӏа. Итӏанэ унафэщӏым уелъэӏун жери дыблэкӏа зэхьитхур. Рустам иджыри иӏэ зыгуэр къэзышэнур жи. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр Абу Хурайрэ радиаллаху анху саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, Тхьэмыщкӏэ зыхужаӏэр жи. Уэрамым лъаӏуэу дэтыракъым жи. Зы щӏакхъуэ ӏыхьэ е ӏыхьитӏ къратрэ абыкӏэ и ӏуэхур дэкӏыу, е зы хъурмэ хьэдз е хъурмэ хьэдзитӏ. кърату щытмэ, абыкӏэ и ӏуэхур зэфӏэкӏыу. Атӏэ тхьэмыщкӏэр, тхьэмыщкӏэ дыдэр ар мис апхуэдэу и ӏуэхур дэзыгъэкӏын мылъкуи имыӏэу жи. Ауэ ар зэримыӏэри цӏыхум ямыщӏэу жи, икӏи гуи къылъамытэу жи. Гу къылъатэмэ, зыгуэр къыхуащӏэну, аращи гу къылъатэӏыми зыри къыхуащӏэӏым жи. Езыри лъэӏуэну и щхьэ трилъхьэӏым. Мис аращ жи тхьэмыщкӏэ дыдэр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мис апхуэдэхэр къэфлъыхъуэ жиӏэура. Мис апхуэдэхэр къэфлъыхъуэ, езыхьэр къывэлъэӏуным, езыхьэр фи дей къэкӏуэным фемыжьэу, мис апхуэдэм фыщӏэупщӏэ. Цӏыху зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыж щыӏэщ. Лъэӏуэну и щхьэ къримыгъэкӏуху, хуэныкъуапэу щыту щытми икӏи нэгъуэщӏым емылъэӏуну. Зы щӏэныгъэлӏ жиӏэу щыта, зыгуэркӏэ зыгуэр фыхуэныкъуэу щытмэ, фыкъызбгъэдыхьэу къызжевмыӏэу жиӏэт. Зыщӏыпӏэ тефтхи къызэфт, фи ӏуэхур зытет. Ауэдэм дей нэхъ тынш хъуну фи дежкӏи си дежкӏи жиӏэт. Щи тхьэмыщкӏэр, а уэрамым дэтри тхьэмыщкӏэ къапщтэу щытмэ, Е тхьэмыщкӏэ куэди яхэт а лъаӏуэхэм. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ тхьэмыщкӏэ нэхъ гулъытэ зыхуэщӏын хуейр етӏуанэра, мис а мылъаӏуэра, мис а уэрамым къыдэмыкӏыфра. Сытми мы хьэдис дыкъызэджари, мис а улъэӏуэныр зэрымыдахэр къегъэлъагъуэ, уэрамым удэтыныр мыкӏэ а мылъаӏуэу, ауэ хуэныкъуэу щыт цӏыхур гулъытэ хуэтщӏыныр, мис абы ар зэрынэхъапэр. Дыноблагъэ Ибн Масӏуд, радиаллаху анху, жеӏэ, Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллаллаху алейхи вассэлэм, жиӏащ, Цӏыхум мис ауэдэу тхьэмыщкӏагъэ гуэр и щхьэ кърикӏуэрэ, зыгуэр къыщыщӏа, и мылъку фӏэкӏуэда. Ауэдэ и щхьэ кърикӏуа иужькӏэ ар цӏыхухэм ябгъэдилъхьэмэ, и тхьэусыхафэр цӏыхухэм ябгъэдилъхьэу щытмэ, а и тхьэмыщкӏагъэр зэи гъэбыда хъунукъым. Щхьэщыкӏынукъым. Ауэ ар Алыхьым бгъэдилъхьэ щытмэ, Алыхь Тэхьэлам гувами щӏэхами абы къыбгъэдилъхьэну хэкӏыпӏэ къритынущ. Мыри ара а жытӏахэр щӏигъэбыдыхьыжурэ цӏыхур мылъэӏуэну, атӏэ Алыхь Тэхьэлам и ӏуэхур бгъэдилъхьэну. Абы и дей къыщилъыхъуэну. Дауикӏ, Алыхь Тэхьэлам бгъэдилъхьэу щытмэ, абы щыгугъыу щытмэ, дугьэ ищӏу мэжджытым къыщӏэмыкӏыу щӏэсынура? Атӏэ абы и гъусэу щхьэусыгъуэ абы хуэхъухэр илэжьын хуей. Ауэ мыбы имыгъэдахэр, имыдэр цӏыхум зыгуэр и щхьэ къызэрырикӏуэу занщӏэу мокӏэ, мыкӏэ, муэдэм сыбгъэдыхьэн, муэдэм къысхуищӏэн, муэдэм къыздэӏэпыкъун. Муэдэм си ӏуэхур дигъэкӏын жиӏэу и акъылыр абыкӏэ щӏэжэн щыӏэкъым занщӏэу. Япэ дыдэ и акъылыр здэкӏуэн хуейр Алыхь Тэхьэлам и дей, Я Алыхь, щхьэщых, Я Алыхь, гущӏэгъу къысхуэщӏ, Я Алыхь, къыдбгъэдэлъхьэ, Я Алыхь, къыдэт, жиӏэн хуейуэра. Мис апхуэдэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэм хэкӏыпӏэ ӏэмал имыӏэу Алыхьым къритыну, зыдимыгугъамкӏи и ерыскъыр къригъэкӏыну, Къурӏэнми ауэдэ дыдэу къыщокӏуэ. Цӏыхухэм зыкӏи ямылъэӏуну сыкъэзыгъэгугъэм жэнэткӏэ къэзгъэгугъэнущ, жерикӏи закъыхуигъэзат сахьабэхэми, Пейгъэмбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам сэ укъызогъэгугъэ, жерикӏи зылӏ къэпсэлъауэ щыта. Хэт ар? А? Хьэчим. Иджыри хэт? А? Сэубан, жиӏэу зэхэфха? Мис абыи жиӏауэ щыта. Зыбжанэ мэхъу ар мис ауэдэу, ауэдэ зи пщэ дэзылъхьэжар. Мыбдежым де Сэубан къыхощ, сэ укъызогъэгугъэ, жерикӏи, икӏи а зэрыжиӏам ещхьу абы тета, зыми зыкӏи емылъэӏуу мис ауэдэу дунейм тета. Уеблэмэ, сытыт жытӏэр? Зыгуэр яӏэпщӏэхуамэ, Къысхуэщтэж, къызэтыж, жаӏэтэкъым, атӏэ езыхэм къащтэжт. Кӏуэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъыбэу абы къригъэкӏар умылъэӏуэн жыхуиӏэр гьибадэ ӏуэхурат, нэгъуэщӏым и гьибадэт ӏуэхукӏэ зыхуумыгъэзэн, нэгъуэщӏым уемылъэӏун, Тхьэм гъусэ хуумыщӏын, ширк умыщӏын жыхуиӏэрат, ауэ модрейри зыгуэркӏэ хеубыдэ абы ухуэныкъуэн жыхуиӏэм, а Тхьэм бгъэдалъхьэ хабзэ ӏуэхухэм хуэдэ гуэр нэгъуэщӏми бгъэдэплъхьэ хуэдэ мэхъури. Ар дыдэм икӏи дыщыхъума дыхъун папщӏэ жызыӏэу абыи хуэсакъа цӏыху щыӏэ. Ара, мы хьэдисхэр тӏэкӏу дриплъэжу щытмэ, зэгъусэу къызэщӏэткъуэжу щытмэ, псоми дыкъызыхураджэр сыт? Цӏыхум и щхьэ пщӏэ хуищӏыжын, хьэл дахэ хэлъыну абы хущӏэкъун, и щхьэр ихъумэжын, и пщӏэр ихъумэжын, цӏыхухэм къахуэнауэ, къатехьэлъэу, ауэдэу щымытын, и хуэныкъуэныгъэр абыхэм ябгъэдимылъхьэн, атӏэ Алыхь Тэхьэлэу псори зиӏэм мис абы бгъэдилъхьэн. Мис абы къыхуреджэ. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ цӏыхум щиӏэм дей цӏыху, цӏыху зэпӏэзэрыт мэхъу ар, и щхьэ пщӏэ хуищӏыжу. И щхьэ пщӏэ щыхуищӏыжым дей нэгъуэщӏхэми ӏэмал имыӏэу пщӏэ къыхуащӏыну абы. Ауэ мыдрейуэ зызыгъэпудыжыр къагъэпудыну икӏи ӏуэху куэд и дей ӏуэхур дэмыкӏыу хъуну. Цӏыхур лэжьэфыну, и ныбжь абы нэсауэ, узыншагъэкӏи къыхуэт щымыӏэу щыту щытмэ, Ар щӏэлъэӏуэни, нэгъуэщӏым щӏыщыгугъыни зыри щыӏэжкъым, уеблэмэ и адэ дыдэ къэзылъхуами щӏелъэӏун щыӏэ, атӏэ кӏуэуэ езым, езым кърихьэлӏэн хуей, езым и щхьэ ипӏыжын хуей. Абы фӏэӏэбыкӏыжи и адэ мыхъуу, Нэгъуэщӏхэм ящыгугъыу, и ӏыхьлы, и благъэ, и къуэш, и адэкъуэш, абыхэм зыгуэр къыкӏыгъуи къыхуашииным щыгугъыу псэу цӏыхур ар нэхъ ӏеиж. Абы, абы нэхъ ӏеижыр сыт? Абы нэхъ ӏеижыр цӏыхум къиша, а къишам щыгугъыу. Фызым зыгуэр къыдитыну пӏэрэ, къытхуишиину пӏэрэ жызыӏэу, абыкӏэ псэу цӏыхум сыт узэрыщыгугъыр? Абы сыт къыхуэнэжар и пщӏэм щыщу? Абы иужькӏэ унагъуэ щхьэгъусэ къызэдаӏуэм, быныр къызэдаӏуэм щӏыжиӏэн щыӏэххэкъым абы. Быныр къодэӏуэн щхьа, щхьэгъусэр къодэӏуэн щхьа, абыхэм уащхьэщытын хуей, уащхьэщытыну къикӏыр япэ дыдэ къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ мылъкукӏэ уэ пщыгугъыу щытын хуей, къыпхуэныкъуэу щытын хуей. Мыбдежым дей щапхъэ гуэр къехьри абыкӏэ зыхуэтщӏыжын. Мис апхуэдэ зи щхьэ зыгъэпудыж, и ныбжьыр нэса пэтрэ, уеблэмэ къиша пэтрэ итӏанэкӏи и адэм Еса и адэм зыгуэр къриту къыхуищӏуи, езыр лэжьэнуи пщӏэнтӏэнуи хуейм. Абы щхьа псалъэмакъ унагъуэм къохъуэ, жерикӏэ зыгуэрым къыбгъэдилъхьат, жери жеӏэж щӏэныгъэлӏ гуэр. Уеблэмэ ауэдизкӏэ псалъэмакъ унагъуэм къохъуэри, и адэм и къуэ А къэзышауэ унагъуэ зиӏэр, и фызри и бынри абдежым дей зэгъусэу здэпсэури, а къомыр и фызри и бынри къыщӏэплъу кърелъэфажьэри еукӏ и къуэр. Уэ е улажьэм, е упщӏантӏэм, сэ уэстыну тӏэкӏум ущыгугъыу мыбы ущӏэсщ, жери. Ар напэтеха. Ар иджыри сабийм хуэдэу къыщыхъура и адэми, езыми сабийуэ зыкъыщыхъужура? Абы нэмыщӏ я псэукӏэ дауэдэ ауэдэ цӏыхухэм? Нэху щыхукӏэ щысщ ауэдэ цӏыхухэм. Нэмэз ящӏри. Хьэмэ сыт ящӏэр? Щысщ, мэуэршэрхэр, мэджэгухэр, зыгуэрхэм йоплъ мыхъумыщӏэ зыхэлъхэм. Иужькӏэ пщэдджыжь нэмэзыр къыщыблагъэм и дей мэгъуэлъыжхэр. Мэгъуэлъыжхэри аср нэмэз нэужьым дей къоуш. Къоушхэр аргуэру я махуэр щӏедзэ. Мис ар дауэ зэрыпсэур ауэдэ цӏыхур? Ауэдэ унагъуэми дауэдэ зэгурыӏуэ зэрилъынури, и щхьэгъусэм пщӏэ къызэрыхуищӏынури, нэгъуэщӏынури икӏи. Мис ар ещхь зыгуэркӏэ а дэ нобэ дызытепсэлъыхьахэм. Мис ар зы лъэбакъуэкӏэ щӏедзэри, мис ауэдэу адэкӏэ къимыкӏуэтыжыфу цӏыхум хьэл ӏей хуохъу ар, хьэл мыгъуэ хуохъу. Мис ара шейтӏаным и лъагъуэхэм фримыкӏуэ жыхуиӏэр. А лъагъуэр зырыз тӏурытӏурэ мис ауэдэурэ абы ухуишэурэ шейтӏаным иужькӏэ уохуапэри укъимыкӏыжыфу уохъу. Аращи, Алыхьым дыкъихъумэ дэтхэнэ зырикӏи и арэзыныгъэр къэзылэжьыфын Алыхьым дищӏ, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым хуигъэбагъуэ.